ka go e tshupile ha kgathala ka matshelo a batswana le go tlhabolla le hatse leno Dr. Masisi o buile seja kana boisapotego ya sepolotiki ya neng a mogela maloko a mašwa a le 934 mo pating ya Botswana Democratic go tswa kwa kgaolong ya Good Hope Matete Gilbert Mogorosi ka dintlha Tautona Dr. Masisi o tlhalositse ga pati ya gato mokoraga e tshupile ha inonohile le go bopagana go tsamaisa puso ya lehatshe leno jaaka seo se itshupa ka go tswelela engwe ka maloko a mašwa go tla mo go yone ka jalo a rotloetsa batswana ka kakaretso gore mo ditlhophong tsa monongwaga tsa setšhaba ba tswelele ka go tlhopha pati ya BDP go tswelela e busa a re pati ya gagwe e kgonne go diragatsa maitlamo le ditshologetso tsa yone jaaka e sa tswa go dira ditso mo ditumalanong tsa mohama wa moepo wa ditemane monogae ka ga tlatse ga boeteledipele jwa gagwe lehatshe leno le dirile ditso tsa diphetogo tse dikgolo tse di tsileng go sologela motswana mongwe le mongwe molemo mo go tlhabolle matshelo a bone re a mo go gwebeng ga ditemane tsotlhe tsa lehatshe ka palo ya madi it's more 15 billion US dollars ka ngwaga ya go 100 billion US dollars ka ngwaga ha gona ya ka ne re ka tsoletega re le hatse ka itshwelelo ha nne tumalano e sa hetolwa gora gore ya ka re ikaeletse ka vision 2036 gore ra go dela ha godimo re na itshwelelo e go godimo re le hatse re me reka mise gore go tswa mahala re khona go ita ho Tautona o ne gape a amogela maloko a mašwa mo BDP a le 934 go tswa mo kgaolong ya Good Hope Matete a bo a ba rotloetsa go ya go tsweledisa le dula le lorato lo ba lo bona mo pating eo pati e simeletse e berekela mogolo le ngwana pati e libile bokamoso jwa rona pati e ke phutha ditšhaba ba boela gae ka gona le ledula neelano le kutlwisisano e tswana ya la dikarisang ko pele le go heta ha re gatetseng ko pele teng maloko a pati ya BDP a ne gape a rotloediwa go tlotla le go sala morago ditsamaiso le melawana ya pati go gatela pele Gilbert Mogorosi, BTV News, Good Hope. Molakakanyetso e tebagantseng le go dira dipaakanyo mo molaotheong wa lehatshe leno o letse o badilelwa ntlha ke tona wa ofisi ya